Me agarraron como pude, me solté. Pensé que ahora te pudiera reemplazar. Tantos abrazos y caricias. Vean cuál es la que es. Piel. Marico, mire, ya se está quitando el salpique, weón. Día soy Esa es la altura de... ¿Usted la abrió toda? con quien Tiene estoy, los chichillos, ya me tiene el choncho. acordé. No, no, tiene el Borracho desde el viernes y creo que es lunes y estoy bien. ¿Dónde andará lo que más quiero? Está furiosa porque ayer Esa es la velocidad, y weón. que iba corriendo. Mire, vamos a hacerle la cascada acá, weón. Pero mire que sí siento... Ah, pero es que Cristian no se está llenando, weón. Dale más. No, dele más porque no está llenando el borde. Está saliendo la agua rápido.